ญาติโยม เพราะฉะนั้นเปิ้นพ่องเฮาพ่อง แต่เจ้าก็ได้ยินข่าวว่า ท่านมหาลุนบ้ง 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 วัดสันป่าเกาะ มันสันป่าเกาะ แม่แตง เปิ้นจะรดน้ำศพวันพูกแล้ว ได้มรณภาพ ฮู้จักมักคุ้นกันไป ตี้บ้านสันป่าเกาะเนี่ยนะ แม่แตงนะ ญาติโยมนะ แม่แตง เจริญพร ว่าจะได้ครับ ไหว้สาเจ้าหลวงพ่อ ว่าจะได้ ได้น้ำมนต์เตรียมแล้วเนอะ รอน้ำมนต์นะเจ้า โอ้ ได้ จะออกแล้วเนอะ น้ำมนต์นะเนอะ เจ้า เจ้า เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ได้ละ ได้ละ วันนี้สดๆ เด้อ เจ้า จากที่ไหนแม่ จากที่ไหน อ๋อ แม่สวยเจ้า แม่สวยเนาะ โอ้ ดีแต๊แต๊ อ้าว เจ้า แม่อ้อยชัยวงศ์เหรอคะ แม่อ้อยชัยวงศ์ นามสกุลชัยวงศ์นี่ เมืองฝางจะนักเนอะ เจ้า โอ้ เจ้าก็จะไปฉันแล้ว เจ้า เที่ยวดีใจวัด โอ้ ออกวาสา ออกวาสามาแหมเด้อ มาแหมเด้อ เจ้า ครับ บุญวาสนาอยู่แล้วไป โอ้ มากะ มาเอาบักกอกครูบา ออกวาสาแล้วเด้อ ไปไหว้ครูบาถวายแล้ว โมทนาสาธุเนอะแม่เด้อ หวัดดีเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า เอาละ ญาติโยมท่านสาธุชน ต่อไปนี้เตรียมรับน้ำมนต์เนอะ ดื่มน้ำเย็นให้สักอึกสองอึก ให้เสียงมันเข้าตี้เข้าตาง เจริญพร ไหว้สาธุเจ้า โอ้ จากที่ไหนแม่ จากที่ไหน แม่ศรีบุญ สาธุระ บ้านหนองล่อง ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมียง จังหวัดลำปางเจ้า โอ้ แม่ศรีบุญ อำเภอเมียง จังหวัดลำปาง ชัดเจนเนาะ ชัดเจนที่เจ้า กดกันเจ้า โอ้ มาปะบะเดียว โอ้ ดีละ ดีละ จะได้รับมนต์นะเด้อ น้ำมนต์จะได้ละ โอ้ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเด้อ เตรียมน้ำมนต์เนี่ยค่ะ แม่ศรีภูล รับน้ำมนต์ รับน้ำมนต์ ขอบคุณนะแม่เนอะ ขอบคุณเนอะ เอาละญาติโยม โอกาสนี้ก็เจิญเตวบุตรเตวดา เข้าบ้านเข้าจองคุ้มครองรักษากันเนอะ หลวงพ่อจะเจิญเตวดาไปรักษาบ้านก่อน ตั้งแต่โอกาส ณ บัดนี้ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālakā cāya yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariya metteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi. Yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Namo me sabbabhūtānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo, taṇhaṅkaro medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo, sudaṭṭho sabbalokaggo piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko dhammadassi tamonudo, siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varo buddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasatasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake satasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ tayajja sakyamunī samāhito na tena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi paṭipadā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe Ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena hontu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi so kahoti pubbapamatā na bhebhavaṃ aṭṭhamādhāriyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Sahāvassa sahaṭṭhassapatthayaṃ satthatthudhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi saccakiccañca catūpameti vippamuttaṃ ca tathāpi abbhuggacchi. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchāya abhabbā paṭiccappattā phuṭā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhaviṃ gimhe paṭhamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvaṇṭu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussānaṃ buddhaṃ buddhānamassamā suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassamā suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassamā suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiṭṭhati amitthu etaṃ satiṃ adhiṭṭhati brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsaṃ kappayī moraparittaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvikā voropetena tena sotthi te hotu sukhappassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇaṃpi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, mārapo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, mārapo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhito, santo sappurisā loke devaloke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadayo dasame anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kheṭṭe piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe ḍimamā. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammabalaṃ devasatto me sakiccena sammāsambuddha pañjare. Mātā pitā ca jalā parisuddhā cupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatena jituparamāyadhammi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapassoti. Jayamaṅgalaaṭṭhagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi te. Parivajje rājagahate amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kammacaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Sulikhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ Osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvīti catupañcasatādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te, jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhitattā. Jīvitadānañca yo dattā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti. Bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya karaṇīyaṃ nicayaṃ sampādiyaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti panidaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so disākataṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā yassa esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā. Katapuññāti atthi uṇhassa ca vijayo niṭṭhito siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahākaruṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena dassamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvitaṃ hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgā mahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamahassati. Pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahasse sate mahaṃ mahāpajjalito sikhī vajjisseso ratthi karusini udakaṃ patvā yathā sikhe sacce namo esā me saccapāramīti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse devā tapati ajito rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยมท่านสาธุชนเน้อ รับปอนเน้อ รับปอนกัณฑ์เทศน์ รับปอนกัณฑ์สวดมนต์วันนี้เน้อ ญาติโยม ฮับปอนเน้อ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassantu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เลิศฟ้านภา